kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, hmo no nej los koom kuv yuav ua cov mov kib los yog hais tias qe mov kib a. Ces thaum ua tau ces ua li no. Thaum nyuam qhuav pib ua ces nej puas paub vib thi ua yuav qe thiab, yuav txiv laus huab xeeb thiab kua txob thiab. Hnab no yog tsi ne? Hnab no ces lawv hu tias hwj txob no. Ces muaj poom roj los thiab os, ho cov no yog cov npais dab tsi ne? Cov no kuv tsis paub lus Hmoob tias lawv hu cas. Cov no yog zaub txhwb qaib, cov no yog dos. Ces hmo no peb yuav ua noj qab heev li na, ho cov no yog mij, ho qhov no yog qe. Ces tam sim no ces peb tseem tab tom muab kib rau no, ntxim qab tiag tiag li. Nws tseem tab tom npau npau, nws tseem tab tom npau npau ntxim ntxim qab ntawm no na. Tab sis roj tseem kub heev li os. Tam sim no ces nws tsis tau siav, tseem tab tom li no yom. Thaum koj ua tau tag li no ces koj mam tso ib lub ib lub rau no, tiam sis tag kub kub txaus txaus ntshai. Pom tsis yog, coj los nthaag, mam li coj los nthaag li no. Ces tam sim no nws tseem yuav pib yuav siav, nws tseem daj daj. Ces thaum es muab nthaag tau ces nws zoo li tam sim no nej pom no yom, nws muaj tsis zoo ib yam lawv tias ua qe ncuav los yog dab tsi na. Ces nws ntxim ntxim qab kawg li os, kuv mam li noj ib lub nej saib na. Qab tiag tiag li na. Qab tiag tiag li. Keej ua tiag tiag. Tam sim no. Yog leej twg khoom ces los nrog kuv koom los nrog kuv noj thiab na, cov phooj ywg txhua txhua tus. Thaum muab kib siav ces nws zoo li no, nws tseem qab tshaj, nws qab tshaj dab tsi, qab tshaj qe los yog lawv hais li cas ne yom, tsis txawj hais. Nws ntxim qab tiag tiag li na, yog tias leej twg xav noj ces ho pais yuav los ua thiab, tej zaum nej kuj txawj ua thiab.